pwede pang abuhion sang plenaryo sang Kamara de Representantes ang impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga una na nga ginbasura sang House Committee on Justice. Sunod sa chairperson sang Justice Committee nga si Batangas Representative Jervil Luistro, 1/3 sang kabilugan ng mga miyembro sang Kamara ang kinahanglan na gud mabaliskad ang desisyon sang committee. Ang Kamara sa buong 28th Congress ang may 318 ka mga miyembro. 106 ang kinahanglan nga boto para mabaliskad ang desisyon. Sa Lunes, Pebrero 9, natala na nga magsapuliwat ang Justice Panel agud aprobahan ang report sini nga ipadala sa plenaryo. You all witness that by the majority vote, super majority vote, both the Jesus complaint and the Masa et al. Complaint were declared insufficient in substance. We will be continuing our meeting on Monday, that is February 9. That is for the purpose of the preparation of our committee report, which will be forwarded to the plenary, subject to the approval of at least 1/3 of all the members of the House of Representatives. That would be all for the opening statement. Si House Committee on Justice Chairperson Representative Jervil Luistro, samtang nagpahayag man sang pagkadismaya ang pilang ka kongresista kangay ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino sa resulta sang hearing kahapon. Suno kay Tino nga hindi obligasyon sang miyembro sang House Committee on Justice nga manginabogado sang presidente. Kag suno pa sa iya nga kaangay nga ginjudge gilayon ang mga ebidensya bato kay Presidente Marcos. Sabi nila sa kanilang pagtingin ay hindi raw impeachable ang mga offense na nasa complaint. Hindi po yun ang tungkulin ng mga kinatawan ng Justice Committee. Hindi nila tungkulin na mag-abogado para sa presidente. Ngunit tila yun na po ang nangyayari dahil hinuhusgahan na nila ang ebidensya.